No joto no khlumbo. Ta khe taoh wo social media wo viral ong ye tongmo ma ni kautma, Monu Solingta ni kautma no tui ye ang nrao joto no sa, brief clarification ang sa ri mchumo khe bo sei. Ta khe taoh wo chung joto sipai tong ou, newspaper rao wo, jate ja TV channel rao wo, jate WhatsApp, Facebook manang wo taoh wo social viral ong ye thanng ha, social media wo viral ong ye thanng ha, abo ni kautma no ang sa nai. Bo problem a khe bo se souhphai ou. Jang bo Monu Solingta bsing yo Urehampara area wo, DM brouh hoihsa ye suri ou, SDM rao hoihsa ye government ching yo, phai ye demarcation aboro measurement khe phai ou. Abo measurement khe phaimo ma wo sing khe dalam tuise ong ye tini harba kuhkhlaimo khaoh bai khe su ye tong ou. Tini aboro bo kono para thai tang ye, nouhhuh tang ye tongnaima ba panda wo kono aboro zaga kaham ong ya. Ong baoh ye, ro Monu Solingta ni chudri paidri khe chounglai ye, nailai ye, naiphi nai nai mi. Nougkha bosi 23, hor kundul wo kláiphi ye tong ye. Taoh wo le tini de thoi no khlai de thang no. Tini jephuh somoi thoi nai phi pho omor thoi ha ni tongnai ha ba. Brao pho bosuh le zaga ham, bosuh zaga hamya wo le brekhe se tongphi ja sni. Hingmo ma brao khaphang tuilai ye DM no brao memorandum ri ou. DM no memorandum rimo le abo le kono Monu Solingta wo, Mizoram ni Bru soronathi rao no le tong ya hingmo le kono abo memorandum wo soimo pho kroi. Ong khe ye bo le, bo memorandum no kaham khe nrao pore ye nailai ha sing khe, abo memorandum soimo le kaham khe soi ya mse abo le. Tma mi kaham ma hing sing khe, abo chung no tong nai hingmo zaga le, zaga hamya, zaga chaya, tini chini ba panda wo nouhhuh tang ye tongnaima para thai gothe ya ong karona wo. Abo para wo tong ya mani, jang bo Purnojoi hingma para sam, Monu Solingta no bo area no, abo zaga wo khe bo huh haba khe ye tongnai, jang Purnojoi para wo khe bo para thai khe kha ye tongnai. Ro khe zaga pho sisa mlihphi ba, zaga pho sa le kaham ba, bo zaga wo sing khe para thai no ong anma ba panda wo hing ye government no request khelaimo se. Abo se, taoh wo social media wo viral ong thanngmo sing khe, Monu Solingta wo tong ya naima khe Bru soronathi rao no le tong ya hing ye ro ni chudri rao no objection khe mi hing ye hing ya mi. Bo le fake se. Ro para ni chudri paidri le keha pho objection khe nai kroi. Songrongma rao no betha brouh pai ou. Songrongma chaya ni baoh se songrongma rao bo no daito la di hing ou. Songrongma rao pho chaya ong ya. Chudri paidri rao no hing yag ou. Chudri paidri tuithaimo chaya ni baoh se bar khe hing ye ong ou hing ye hing yag ou. Chudri chaya ni pho ong ya, songrongma chaya ni pho ong ya. Chudri no pho ta sapheih di, songrongma no pho ta sapheih di, ro ni para brouh no pho ta sapheih di. Ro ni chudri paidri rao le chung no brekhe kaham khe mai no, brekhe kaham lama kha bai tuinang mai no hing ye haba la ye tongnai rao. Tini DM thing yo memorandum tuinang ye rinai rao. DM no request khe nai rao sei, bo zaga ya mani, bo zaga ni jora se toinglaiphi khe haman le hing ye chung no nangkhruh ye, chung no ro tong naima ba panda wo, brao nouhphang bagra rao, chung narbai rao no lasao ye, welcome sao ye, khaphang khulasa bai khe ye, ro zaga toimo style le, ro zaga tongthou hing ye khe tongnai rao se, kono chudri rao ni thing dus kroi, kono songrongma ni thing dus kroi, abo se uaingsa rao, tini Bongobasi yo blah blah soi thanngphai ha, kara ha no khe muha tuinang ha, muha no khe miyam ha tuinang ha khe ye, brao se chung no ja pho toi ni sleh tongnai rao. Bodei khe brao soi thanngmo ni karon wo memorandum no le keha pho pore naisi ya mani, emne lagamo ni uaingsa ni khupo no khna ye se hamya sa thanng ha, songrongma rao no bsa hamya sa thanng ha, chudri paidri no bsa hamya sa thanng ha, hamya dosa brao khe no ong thanng ha ong baoh ye. Ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu sara Tripura ni NGO rao no, ang sirimchumo le bo le misunderstanding onglai mi sei, bchi krolai tongnaima maha pho kroi, nrao krung bai krung, NGO kaham bai NGO kaham se phehlai tong ha sing khe, tini yo chung lugo proja public rao le khaphang muhtoi kláimo bai se ma tong ou. Are baoh ye, bo no bchi kro ya ma dei khe nrao samung tanglai di, ro ni chudri rao pho ongthou, songrongma rao pho ongthou, songrongma chaya ni bung ya, chudri chaya ni bung ya, nrao haba lamo hamo, kaham sei, kaham khe se haba lanai se, kaham khe se kthalai di, haba no kaham la di, nrao haba kaham lamo no nuh ye se chung public rao le, chung lugo proja rao le, asa ye ma tong ou, khabahcha ye ma tong ou, nai ye khakchang ma tong ou, ong baoh ye. Keha chaya ni pho ong ya, soi dosto are se, are se hing pho salai ta tong di, joto NGO rao suh kthalai ye samung tang di, chini samung no daiphuh wo chung chapter close khelai na, bo ni kautma no yoihsa ye, khusa ye, risum phulai tong pho ortho kroi, maha pho salai tong ya mani khe ye, jang ni chaya, jang ni chaya, bodol chaya se, bodol chaya se, abo le kono salai tong ya mani, kaham khe NGO bai NGO kthalai ye samung tang di, nrao NGO rao ta phehlai di, nrao phehlai khe chung mma-mpha, ha rao phai ou, takhu mkhu, tini yo chung nai ye tongnai rao le khaphang down ong ou, ong baoh ye nrao krung bai krung phehlaimo ni tate wo chung rung ya rao problem ongmai ou, ong baoh ye kaham khe nrao rela naima ba panda wo, nrao no kthalai ye rela naima ba panda wo, kthalai ye samung tanglai ye, jora maichulai ye jati, phuhhao cheing dei khe ye ong ye thanngmo no jati no thumnai rao le nrao krung bai krung NGO rao ongmo dei nrao no joto no request khe ou, kaham khe samung tanglai di, jang chaya pho, jang chaya pho ta salai di, nrao thing se tongsi ou, jati no tuithe naima, jati no tuisa naima, jati no praing laruh naima, jati no hampanda ri naima le nrao ni yakpha wo sei, ongba ye nrao joto houhgra zagra NGO rao no ang request khemo le, nrao kaham khe samung tangnaima ba panda wo nrao no request ma khe sei, khakchang ha.